Selamat lemai ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 5 25 hari bulan 3 begulai enggau aku Bumawin. Kita ngepun ka Iban lemai tu enggau berita tu. Kes jenayah di Sarawak agi ulih dijaga ianya 799 kes jenayah indeks bisi diripot ke dalam tempoh 3 bulan keterubah tahun tu. Pemangku Komisioner Polis Sarawak DCP Datuk Mancha Ata madah ke penyampau bisi nurun 19% anti dibanding ke 987 kes bak tempoh kesama tahun sitinyan kemari. Tajapia DCP Datuk Mancha Ata madah ke kes penyalah dagang atau penyalah narkotik bisi nambah anti dibanding ke ngah tahun sitinyan kemari. Ia madah ke penyalah dagang bisi nambah 27.45% ianya 585 kes bisi diripot ke tahun tu anti dibanding ke 459 kes ba tahun 2021. Ba tahun tu megak mujur nangkap 215 ikut orang ngau penyampau pengerugi boleh 16.5 juta ringgit. Lalu kes penyalah narkotik yang madah ke bab pengawak nangkap orang kategori bekalan ianya nyual dadah dalam tempoh 1 hari bulan 1 nyentuk ke bulan 2 tahun tu megak bisi nambah 15.83% atau ke 161 ikut orang ditangkap anti dibanding ke 139 ikut ba tahun 2021. Lalu kes kategori ngambuan dadah megak bisi nambah ianya 428 ikut orang ditangkap anti dibanding ke 334 ikut orang ba tahun 2021 ngau penyampau dadah ke dirampas manggai 6,300,000 ringgit. Ia maksud ke jaku tu ba pengerami alang ingat ke hari polis ke 215 ti diatur ba Padang Kawat Indo Upis Polis Kontijen Sarawak di Kuching sehari itu tadi. DCP Datuk Mancha madah ke penyampau kes bebadi berjalai alun dalam tempoh 3 bulan keterubah tahun tu menggak bisi nambah ianya 3,462 kes anti dibanding ke 2,909 kes ba tahun 2021. Penyampau kesnya nambah laban penyampau perengka pengangkut ti bertengah ke jalan alun ti bertambah udah Sarawak ngalih ngagai renggat keempat pelan mulai ke penegak menua bak pun bulan 1 tu kemari. Tegalnya yang ngarap ke Upis Pemansik Jenayah, Komersil, Narkotik ngau Trafik majak berjalai ke pengawak ngau nyulut nyentuk ke ujung tahun tu dikena beri empas ke pemadu manah ngagai pemujur pengawak kontijen Sarawak. Ba pengerami tu Datuk Mancha bisa merasa baris ngau nyerah ke sertifikat tanda basa ngagai orang PDRM ti udah nyulut berjalai ke pengawak. Dadah ti berega RM36,500 udah mujur dirampas ba dua bengkau operasi Mersa Ngenyit di Bintangor kena hari 3 tu tadi. Kepala Polis Pelilih Bintangor DSP Sekam Anoi madah ke sepasang melaki bini ngau sikuk lelaki udah ditan ke ba op sarang ketegal dipelabak bisik kaul ngau pengawak nyual dadah. DSP Sekam Anoi madah ke tiga ikut orangnya berumur antara 26 nyentuk ke 45 tahun ditan bak dua bengkah palan ti endak sama ianya bak Jalai Abang Ali ngau bak Jalai Bintang Bintangor urung pukul 12 tengah hari ngau pukul 4 lemai. Lebuh meresa rumah ti keterubah, polis bisik nemu 44 paket plastik lutsinar ti dipelabak ngundan dadah bangsa metafetamin, 22 itik kerat tipu straw ti diisi ngau metafetamin serta sitik plastik lutsinar ti berat 339.40 gram megak dipelabak dadah bangsa metafetamin. Bapalan ti kedua, polis bisik nemu 7 paket plastik lutsinar ngundan dadah metafetamin berat 5.90 gram ti dipelabak ke berega 500 ringgit ngau 2 gig pil Erimin 5 berat 0.60 gram ti dipelabak ke berega 100 ringgit. Peresa air kemik ngayan ke semua sidaknya bisik berkena ke dada amfetamin ngau metafetamin serta ditan pengelama 7 hari ngambil ke dipansik ngau silik agi. Ia maksud ke jaku tu bas bengkak om pengarang berita ba Indo Upis Polis Pelilih Meraduang. Berbangunnya polis megang ngerampas ngonyita barang ke diempu semua sidaknya dipelabak dibeli ngena duit hasil ari nyual dadah ti dipelabak ke berega 65,162 ringgit nyengkaum dua buah kereta ngau mata duit. Kes tu dekat dipansik ni ke Seksyen 39A bracket 1 Akta Dadah Berbahaya ADB 1952 ngau Seksyen 39B Undang-Undang Kesama. Polis Pelilih Kuching udah ngetan kedua ikut orang ti dipelabak ke bisik kaul ngau kes ngerumpak kenyadi di Kuching maya tumu pagi hari 3 tu tadi. Kepala Polis Pelilih Kuching ACP Ashmon Bajah bas bengkah penerang madah ke dua ikut orang tu ditan ke sepengelamat 7 hari ngena genteran 117 Kanun Prosedur Jenayah ngambil ke dipansik enggau silik agi. ACP Ashmon Bajah madah ke sikuk agi pangan seduainya agi digigak polis. Iya madah ke seduai tu ke beumur 22 enggau 25 taun dipelabaka ngerumbak sekeda kedai 24 jam di Kuching lalu siku ari seduai nya endang bisi rikod penyalah ngenchuri enggau penyalah bekaul enggau dadah. Iya mega madah ke peresa ai kemi ngayanka seduai nya sama bisi bekenaka dadah bansa amphetamine. Kes tu deka dipansik nitihka Seksyen 395, 397 Kanun Keseksaan. Di Serikai, pengerami Hari Ulang Taun Raban Penyaga Pengelikun Orang Periman APM ke-70 disambut kena meri tanda terima kasih ngagai raban iya ti udah mayuh mantu naburka jasa ngagai menua Malaysia. Pemesai APM Pelilih Serikai, Leftenan Shahrul Azizi Zaidi madahka 52 iku raban APM bisi enggau ngulu pengerami nya ti diatur ninting taun. Leftenan Shahrul Azizi Zaidi madahka raban APM udah mayuh nabur jasa maya pandemik Covid-19, Ops nitihka prosedur operasi standard, penusah bah enggau pengawa iya ke bukai. Dan pada pagi itu kita juga menyampaikan beberapa anugerah seperti pingat dan juga pangkat kepada yang naik pangkat untuk tahun 2022. Untuk Hari Ulang Tahun Pertahanan Awam lebih kepada satu majlis penghargaan yang kita buat semata-mata untuk menghargai keseluruhan kekuatan dan juga anggota. Leftenan Shahrul madahka ba pengerami nya 23 iku raban APM udah ditikika pangkat ngagai mayuh macham pangkat ari Koperal, Lance Koperal enggau Sarjan lalu empat iku orang nerima anugerah Pingat Setia. Leftenan Shahrul mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti ngulu pengerami Hari Ulang Taun APM ke-70 ti diatur ba Bilik Operasi APM Pelilih Serikai. Gaga pekara tu nyadika pengawa kitai ninting hari lebuh kitai napi penyakit Covid-19. Nyaga pemeresi diri, basu jari ngena ai enggau sabun tauka hand sanitizer. Ngena pemampul idung enggau mulut lebuh ti bisi mindah. Jaga takah entara pangan diri abis nadai semeter penyauh maya bepalan mensia mayuh. Anang betabi beteku enggau pangan diri lalu anang nengku mata, idung enggau mulut ngena jari ti bedau dibasu. Tu beguna bendar dikena kitai beridup baka selama ngambika idup penyakit Covid-19 enda berampit. Betemu baru. Kira 2 juta iku orang nerima tuchuk vaksin Sinovac dipelabaka tau bendar lenyau status udah tembu betuchuk vaksin lebuh datai ba 1 hari bulan 4 tu ila. Menteri Pengerai Khairy Jamaluddin madah ke jam ke diatu 2.09 juta iku penerima vaksin Sinovac lalu bedau betuchuk booster dose. Iya madah sebedau tu timpuh endur betuchuk booster dose ke bala penerima vaksin Sinovac sebedau status dalam MySejahtera sida dipadahka enda tembu, iya nya ditetapka kena 28 hari bulan 2 tu kemari tang timpuh nya udah ditambah nyentuk ngagai 31 hari bulan 3 tu. Nambahka nya dikena meransang penerima vaksin Sinovac ngambi tuchuk booster dose aum begulai enggau menua Singapore mega udah diatur ke alai Malaysia enggau Singapore setuju ngemendarka temuai ti udah nembuka tuchuk vaksin sida ulih mindah meraka antara menua enggau nadai kuarantin tauka beperesa Covid-19 agi. Iya bisi berandau pasal pekara nya enggau Menteri Pengerai Singapore ke alai sida mega netapka penerima Sinovac ti udah tembu divaksin iya nya sida ke udah ngambi tuchuk booster dose diseliah kena kuarantin enggau beperesa Covid-19 ngagai sida ti ngena jalai darat Malaysia-Singapura mega deka nyengkaum beperesa Covid-19 sebedau bekeja enggau lebuh datai ba palan ke dituju belabuh ari 1 hari bulan 4 tu ila. Khairy madahka tajapan Malaysia deka masuk ngagai renggat endemik berengkah ari 1 hari bulan 4 tu ila, tang atur ti ngasuh orang ngena sengkabung idung enggau mulut agi dipejalaika. Lalu peminta kuarantin ba rumah enggau ngena perengka penyidik digital iya nya sebagi ari atur ke diletak ngagai bala temuai ti deka dipadam berengkah ari 1 hari bulan 4 tu ila. Sama dipadamka iya nya Gelembung Dagang Temuai Antarabangsa Langkawi, Kaunter Beperesa Covid-19 RT-PCR Opis Menteri Pengerai ba Airport Kuala Lumpur, KLIA, enggau My Travel Pass. Sarawak benung nyingkang niti pelasar ke betul dikena ngemansangka ekonomi digital. General Manager Opis Multimedia Sarawak, SMA, Doktor Zaidi Razak madahka tunga enggau kuing ti dilanggur Perintah Sarawak diatu udah dipebasaka serata dunya. Doktor Zaidi Razak madah pemujur nya ulih dipeda lebuh SMA nyadi champion ba Anugerah Inovasi Ekonomi Digital di Yunnan, China ba bulan 12 taun siti nyin kemari. Ba anugerah nya Sistem Operasi Mengeri Pintar Sarawak dikemansangka SMA mujur nyadi champion ari 200 iti peminta ke sama bisi diterima ari menua-menua ASEAN. Enggau pemujur nya mega deka ngangkatka tangkup bala pemegai taruh ba pengawa ngemansangka mayuh bengkah aplikasi ngujungka tu ulih ngemujurka agenda ekonomi digital menua Sarawak. Doktor Zaidi mansutka jaku tu ngagai pengarang berita udah ti nyerahka anugerah Ten Plus Three Digital Ekonomi Inovasi ngagai Premier Sarawak Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg di Wisma Bapa Malaysia sehari tu tadi. Sistem operasi mengeri pintar nya mandangka model servis ti bepelasarka raban bansa ba dalam mengeri pintar. Berita nya tadi ngujungka berita ai Iban kitai ke lemai tu, lengkas nganyun diri beperesa pengerai enti sema bisi tanda kena rampit igi penyakit Covid 19 sereta seliah ari ti ngelawa palan ti besekut. Begempung kitai munaska pengelekai Covid 19. Nyadi enggau tu aku Bumawin madah kediri mupuk dulu.